nie powstała pod kierunkiem pana profesora Cieplaka i dlatego też nie będzie przez niego oceniana, ale przez komisję, którą powołał pan dziekan Jarosław Kilian. Dziękuję. I proszę o włączenie komórek. Więc jak? Przy wejściu wygłaszamy mowę? Czy pakujemy się bez tej regieli? Te przebieranki dawno wyszły już z mody. Po co kupidyn? Po co te oracje? Ten ślepy strach na wróble będzie tylko swoim tatarskim łukiem płoszył damy. A tamtych wkutych retorycznych chwytów nie powtórzymy i tak. Bez suflera. Prosto. Wchodzimy, tańczymy, znikamy. Liczyć się z ich opinią? Nie zamierzam. A ja? Ochoty nie mam kroków liczyć. Cień mam na uszy. Jak to? Romeo idziesz tańczyć z nami? Nie. Wierz mi. Nie mam twoich stóp skrzydlatych, a tylko duszę z ołowiu. Tak ciężko, że mi się z miejsca ruszyć nie pozwala. Więc pióra weź od kupidyna, na nich od razu wzlecisz ku niebu. Odkąd kupidyn sam do mnie wystrzelił, mam, owszem, pióra. Ale na tych lotkach raczej nie wzlecę, bo z piersi mi sterczą. Ciąży ci, widzę, to sterczące brzemię. Ale pamiętaj, nim do czegoś dojdziesz, uważaj, żeby pomyłka nie zaszła. Ja mam uważać? A czy miłość uważa? Dopada gwałtem i spać nie pozwala. No. I ty jej nie pozwól zmrużyć oka i gwałt jej zadaj. Aż sama z sił padnie. Gdzie moja maska? Trzeba twarz zasłonić. Maska? Na maskę. I żadne ciekawskie oko nie dojrzy, że pod tą przyłbicą sztucznych rumieńców skrywa krzywą gębę. Zatem i wchodźmy. A
a potem zaraz od progu ruszajmy do tańca. Po lekkim kroku poznasz lekko ducha. Wypada mi dzisiaj grać rolę sługi, który jak w przysłowie pod ścianą stoi ze świecznikiem w dłoni. Żaden dziś taniec smutką mnie nie wydrze. Wydrze! Sam jesteś podobny do wydry, od kiedy taplasz się w stęchłym bajorze tej swojej, z całym szacunkiem! Miłości. Chodźmy już lepiej, bo światło pali w dzień. Przecież jest noc! To jest metafora. W dzień palić światło, więc gdy nie pora. Zrozum. A co? Zmysły już ci pomieszały. Nie traćmy czasu, oto mądrość cała. Rozumiem. Spędźmy go więc mądrzej. Nie idźmy między maski. Proszę? Sen miałem. Ja też. Tak? O czym? Że śniący to zwykle ludzie kłamstwa zmyślający. Prawdę śnią. Jeśli śnią nie wstając z łóżek. Czyżbyś noc spędził z map? Królową Góry. Stąd! Wiesz. Nie większą niż rzeźbiony agat na wskazującym paluchu burmistrza. Stąd! Wiesz. Co w swoim maleńkim powozie pędzi na przełaj przez uśpione twarze. Jej powóz. Pusty laskowy orzeszek? Czerw go opasły wydrążył? Z nim wespół ruda wiewiórka w swoim fachu szczwanem. Szprychy zrobiono z długich nóg pajęczych. Dach ze skrzydełek konika polnego. Lejce z cieniutkich nitek pajęczyny. Uprząż z wilgotnych promieni księżyca. Biczyk z włókienka lnu i kostki świerszcza. Na każdy komar w Liberii na grzbiecie, nie większy wcale od tego robaka wydubanego z palca gnuśnej panny? Oto i map jest! Ta, co w mózg się wywierca i śnić kochankom, każe ich rozkoszy. Dworakom łaski, łapówki prawnikom. Ustom dam każe śnić o innych ustach, lecz gdy oddechu ich woń zakazanych pozna słodyczy, wargi trądem stoczy. Czasem galopem wryje się w nos klerka, a ten wnet zwęszy woń łatwego zysku. Czasem proboszcza, kiedy utnie drzemkę, łechce skręconym prosięcym ogonkiem, a klecha śni, że ściąga dziesięcinę. Czasem przejedzie po karku żołdaka, temu się rują poderżnięte gardła, gwałty, błysk hiszpańskiej stali, kielichy bez dna, aż wreszcie go werbi warkot z nienacka postawi na nogi. Bohater zrywa się i przerażony klnąc zmawia pacierz, i znowu zasypia. Oto i map jest. Ta, co koniom zaplata grzywy. Ta, co dusi na wznak leżące dziewczęta, zawczasu ucząc je sztuki znoszenia ciężaru, o której potrzeba, by stać się kobietą. Oto i map jest! Ta, co koniom zaplata grzywy. A ludzki włos zlepia w ohydne stronki, jak u brudnej kurwy. Rozczesz je.
a zaraz cię spotka nieszczęście. Oto i ma. Jest. Dosyć. Dosyć, Merkucjo. Gadasz o niczym. Tak. Gadam o snach. A sny są dziećmi gnuśnego umysłu. Płodem próżniaczej, pustej wyobraźni. Tak bezcielesny jak samo powietrze. I jeszcze bardziej kapryśny od wiatru. Co gdy ma dosyć chłodnych ust północy. Łaknie gorących warg południa. Z kursu wiatr tego nas zwiewa, gdy o nim mówimy. Wieczerza stygnie. Spóźnimy się na nią. Boję się, byśmy nie przyszli za wcześnie. Bo coś mi mówi, że dzisiejszej nocy coś się ważnego stanie. Co pociągnie za sobą łańcuch wydarzeń od dawna mi przeznaczonych, choć dotąd ukrytych. I że nieszczęsne moje życie wreszcie się skończy. Zatem, władco mego losu, ster trzymaj prosto, w żagle dmij. Idziemy.